Na novim Sašovim albumu Dzešit špivanki, a u pitanju obrobok u hlavnim narodnih. Jak sam hvari, poneže ani jedna špivanka nje joho namahalše zatrimac originalnu melodiju, že bi špivanka i dalje ostala jednostavna, že bi ju mohlo otrac u každej nahodi ljemzus akustičnu gitaru. Preto Saša za to album sam znjal muziku zos až 4 akustičnima gitarami i napisal aranžmani za šitski špivanki. Tu medzi inším i Červená rúža trojaka, zo ktorého započína každé vešelie, každé žalovanie, jak to všetko navolať. Po špivanky, jak co to špivanka dala do mojej vojny benda Decane, ktorý je našo chlapci. Špivanka ešte nezažila u narodze, ale možda by teraz zažije, poneže u pitanju u originalu to metal špivanka, ja ju tako sprerobil. Ali varim väčšinou to špivanky, ktorí narodní. Za teraz album dostupný ljem u elektronskej formi, a u budućnosti Saša planuje vidať ho i na nošaču zvuka. Opširnejše o tej temi opaď se na nedzelju u televizijnim magazinu.